Island hopping na punta karon mga madi. Literal jud nga hopping kay naabot na mi dayon diri. Nindot jud ning Naked Island madi pero askang inita jud lagi. Bahalang ma-sunburn madi na unsa nga Siargao na ni. Widely man ang mangitom madi. Aw nos ra gud tag Kojek usab ani. Unya balhin kuno tas Guyam Island na pud madi. Yunan tas biyahe diri kay wa joy traffic lagi. Arang-arang diri sa Guyam Island madi kay daghag puno kasilungan diri. Lain ra ba ning Pinoy maligog dagat kay magpalandong jud lagi. Kulang na lang magpayong maligo askang tikia jud madi. Dugay kayo tamuputi unya dali ra kayo maitom way klaro ni. Unya naaman kuno diri Siargao kaha si Habibi. Aw unsa man kahag mangumpra na lang pud tag sabon ani. Unya mao jud ni ginaabangan pud nato diri. Basta dako island gani madi budol fight is life jud na diri.